Pai desani na pebalang ya ga kita wajong pai ratin sehingga bagak rancakan bulung tangguh ham atau di sejo ya pekan ratin agam hap serta tabi ratin ju bagi sekarang ati lupa ya kat bali pok pai watau ratin ju anak rancakang pok watau di sejo ya ni pakal ratin ju mengan pok radu ya njuk nginum sampai kadang kadang lagi muni ya njuk bingi na jo hadu long kilung kisang malom ya ketubang nama cakut sawatan lagi pakal kenyu mengan pok papai unyin ya njuk wawan pok atin siak kiri kanan laju dimampukan kipak badan badan mana pok ya hadu tus sunyin laman jo nah gawat ratin na njuk tangguh sekarang pok aja lupa kapan kak sabok lagi ya ketubang lagi wat cakut sawatan na yang pakal ratin juk mengan pok papai unyin ya njuk wawan pok ati kiri kanan laju pok kanan sunyin laman jo ya ujung baciga na pernah dengan dahaya ya ketuan sani na pabalang na tangguh sekarang pok ati saya lupa sopok ati na saya lupa ya dalam ni pada pandai payu lanjut tangguh nak sopok sejak lupa na ada zaman jo bagi sekarang pok lupa Indonesia ya ya njuk sopok njuk anak sopok kawan aja ha kita wajong perhatian na sehingga ya ya kita wajong perhatian sehingga buka ketangguh na kepak atina pengen pok atina di kawan na anak sopok ya pekal atina na nya ke mahap sotan tabi njuk bagi sekarang pok ati lupa sopok ya agak paling pok perhatian njuk orang cakang pok watau di jo ya pakal atina ya njuk mengan pok adu nang nginum serta sampai sekadar lagi muni ya na jo njuk pingi kadu ling kesang malam ya ni ketubang nama wat sakut sawatan lagi pakal katin na njuk mengan kamu pok adu ya njuk wawan pok atin se patut agak cakap lamban jo pau harus khususnya lamban jo ya gawat dan njuk tanggung sekarang pok aja lupa kapan kasebut lagi nak sopok ya na bang na muni lagi wat sakut halangan na ya pakal njuk mengan pok makung papare unyin ya njuk kawan pok atin sepatut agak cakap lamban jo jak bukan laju di badan lamban pok na makung sekongsonya lamban jo ya ujo macikan ti pernah pok pai kaya ya ya Tuhan sani na juk tangguh sekarang pok aja lupa nyen sopok pandai sopok ya teman dalam lisan atina ya rupa-rupa na nama mat kuat cakut halangan lagi yan pakal kenyuk mengan pok adu ya nyuk nginum terus apa sekadar kena lagi muni ya gan lagi jaisan na no anak sopok na gawat juk tangguh sekarang pok atin sia lupa sopok ya mak jika dia anti tangguh sopoknya mak pok atina saya lupa aja dengan unyin atin dalam patutan na ya jadi kana rasani na njuk di ya timbal tangguh sopok sia lupa ni sopok atin dalam pada pandai ya misan sepayu ya payu na njuk atina timbal tangguh sekarang pok aja lupa ada zaman njuk bagi sekarang pok ngisi ya ya njuk nampak sopok kau na rupa-rupa na ya mawar kuat sakut halangan lagi ya pakal katina njuk mengan kam pok adu ya njuk kawan pok ati jak kiri kanan laju pok muka badan balaman pok rupa na harus khususnya laman jan sopok ya njuk ya na bang na katina na buat sedo njuk na tangguh ham pok aja lupa sopok lupa jo ya nak sopok ya mau ada ciga na tangguh sopok yang mau lupa jo ya adu dengan di long patutan sudah unyin tidak kan harus ini na timbal tangguh sopok lupa sopok yang sopok pandai ya dalam san sepayu njuk atina timbal tangguh sekarang pok sino adu jama sekarang pok atina ngisi ya ya nama orang atin bagi sekarang pok ngeluk laju kunjuk di tangguh sekarang pok aja lupa ni kapan kak sebuah lagi jangan harus ini sopok dalam pada pandai payu payu.